UDP, m be a la ɲiiɲaa fo la le. Wo kuyaata moo-wo-moo, i be faa la le. Aduŋ nte maŋ tara UDP, m maŋ tara Barrow. Nte Essa Faal, nte ka wo le rep. N ka kuu kiliŋ korosi n na Gambiyankaayaa to, niŋ a naata politikoo la karoo la. Gambiya diŋ jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko, niŋ i ye moo la ɲiiɲaa fo doroŋ, i ko i niŋ ate le be kuu kiliŋ. Niŋ i niŋ moo disagree-ta kuwo doo la, later i naata a la kuu ɲimmaa fo, wo moo ɲiŋ i niŋ miŋ disagree-ta, fo bii i naata a la kuu ɲimmaa fo, niŋ wo moo niŋ moo doolu maŋ tara kuu kiliŋ, niŋ i ye ate la kuu ɲimmaa fo doroŋ, ɲiŋ doŋolu ka a fo le ko i niŋ a be kuu kiliŋ. M maŋ a loŋ fo ali ye a understand. Niŋ n comment UDP kuwo la, moolu ko m be UDP. Niŋ ŋa Adama Barrow la ɲiiɲaa fo, moolu ko m be Adama Barrow le. Nte nene maŋ tara UDP. Nte nene maŋ tara Barrow. Nte be Barrow le push kaŋ ka a maakoyi a sii kutata le. Moo miŋ be patiyo kono, wo ka tara jee le forever. Hani a la patiyo la ŋayiboo niŋ a la patiyo la negative, a maŋ ɲaŋ na ka a fo. Ntolu ka mansa le dandaŋ, niŋ a tiɲaata a bulu, ŋa a try pour ka a manage, a maŋ soŋ ka a understand n fee, m be bo la jee le. Patii diŋo buka maa wo ɲaa. Ntolu la Gambiyankaayaa to, patii diŋolu buka maa wo ɲaa. Mansa maŋ tara a ke kaŋ kuu ke, bo jee. A ka tara a ke kaŋ ne a jawumaa, wo to a tiɲaata a bulu le, hani saayiŋ i be jee. Somebody doesn't work like that. But topikoo miŋ faŋo ye n sama naŋ jaŋ, ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo la. Best example, m be a wutu la muntoo le, Adama Barrow niŋ UDP bala. Adama Barrow, UDP faanoo le mu a ti, UDP nkoo le mu a ti, UDP diŋo le mu a ti. Ntolu mu ordinary citizenolu le ti. Ntolu dunta activism kono le, n dunta internet kuwolu kono. Adama Barrow la fintoo naŋ, ka Yaya Jammeh wutu, a bee keta saŋ kiliŋo le kono ti. N niŋ Adama taata fo State House. UDP le ye Adama wuluu. UDP diŋo le mu Adama ti. Patiyolu bee bitita UDP kooma le, i ye Adama tambindi, because ate le mu patii baa ti. Ntolu maŋ a loŋ jumaa le mu Adama ti. Ŋa Adama dandaŋ fo State House. UDP le ko Adama Barrow is our Barrow. Adama Barrow is a Moses. I ye kumoo bee fo. Saayiŋ niŋ UDP niŋ Adama kuyaata, i ko i be ntolu bondi la jee. Miŋ ye a saabu i niŋ Adama kuyaata, but fo niŋ Samba Dee fanaŋ ye wo je, a ye bo jee. Kabiriŋ UDP niŋ a kuyaata, nte te soŋ na moo ye a la keloo dii n na ko ŋa a ke a ye. Nte buka lafi moo ye nte convince ka n lafindi moo la, woto moo ye nte corrupt ka n fandi moo la. Nte le be lafi la moo la Ala kaŋ, niŋ m be i bula la ŋa i bula Ala kaŋ. Niŋ m be i faasaa la ŋa i faasaa Ala kaŋ, niŋ m be i jalayi la ŋa i jalayi Ala kaŋ. This is Samba Dee. Kabiriŋ Adama niŋ UDP kuyaata, i niŋ Adama kuyaata miŋ na, wo si ke itolu la tooɲaa ti. Bari ali i batu fo niŋ n fanaŋ ŋa n faŋ suŋ tooɲaa je, ŋa a kuntu pat ka bo Adama bala. Ŋa a ke wo le ɲaama, ŋa a ke wo le ɲaama fo luŋo miŋ na n taata ŋa a je ko, ŋa miŋ bee kafu negative to Adama la kuwo to, a jarita le ŋa bo jee. M bota jee. Gambia, n na Gambiyankaayaa to, patii diŋo buka ɲiŋ ke. I ka patiyo je le faŋo, a ka kuwo ke miŋ maŋ beteyaa. Hani saayiŋ patii diŋolu bi jee ka a ɲiiɲandi moolu ye. So niŋ i ko patii diŋo ɲanta maa la wo le ɲaa, then Samba Dee niŋ a be Adama Barrow, a be maa la wo le ɲaa. Ntolu maŋ tara jaŋ patiyo la kuwo ye. Ntolu bi jaŋ ne ka mansa dandaŋ. Niŋ a tiɲaata ŋa a safee ŋa a paak ŋa a faa a dadaa. Niŋ a tiɲaata ŋa a safee ŋa a paak ŋa a faa a dadaa. Niŋ ŋa i kafuŋ kafuŋ ɲoo kaŋ, wo le ka ke kuuraŋ baa kataŋo ti. Ŋa a je ko ɲiŋ mansa de, a buka moo la kumoo moyi, ŋa a sapa kaŋ, ŋa arrière. Nte be wo le ɲaama, nte ka i dandaŋ ne, jawolu lafita le i ye fail. Nte bi jaŋ ne pour ite ye succeed. Niŋ ite bi jaŋ, jawolu ka miŋ fo, wo le ka tu ke la, ite buka ntolu minnu be faasaa kaŋ, i buka soŋ ntolu lamoyi la, niŋ ŋa wo je i taara n buloo to, nte ka bo jee le. I don't have a party. I will prevent a leader. I will kisi kisi you. Nte ŋa miŋ je i la kuwo to, barakoo to, wo le be n convince la ka n samba naŋ. Niŋ ŋa barakantaŋyaa je, n be bo la jee le. Anduŋ i jawoo te nte corrupt noo la pour ŋa bo jee. I kendoo te nte convince la pour ŋa naa. Nte le be jee le ŋa i appreciate, niŋ n taata ŋa a je ko ite corrupt le, ŋa bo i la kuwo to. This is me. Saayiŋ n ka muŋ ne je, hani ŋa UDP la kendeyaa fo, i ka doolu je le, i ka comment negative, i ko n kana UDP la kendeyaa fo. Nte nene maŋ tara UDP. N ye i kelendi le Adama la kuwo kamma, i diŋo la kuwo kamma. So, Adama la kuwo te a tinna la, ite ko nte ŋa UDP corrupt. Hadamadiŋo ye bari soto le. A jawuyaata, a jawuyaata, bari. A kendeyaata, a kendeyaata, bari. Adama ye bari soto le, UDP ye bari soto. Fo NPP maŋ bari soto? Adama, UDP fanaŋ ye bari soto. Niŋ ŋa UDP la kendeyaa fo, ali ko nte be UDP le. Niŋ ŋa Barrow la kendeyaa fo, i ko i be Barrow le. I ye a je le, nte ka mansa dandaŋo le ke. Moo buka nte lafindi moo la, moo buka nte fandi moo la. Nte le ka moo jiibee, ŋa dooyaa i la kuwo to. Nte le ka moo jiibee, ŋa lafi i la kuwo la. Aniŋ niŋ nte be duŋ na moo kaŋ, n ka duŋ Ala le kaŋ, niŋ n be keloo ke la, ŋa keloo ke Ala kaŋ. Niŋ a ye a tara n be i bula la, n be i bula la Ala le kaŋ, niŋ n be bo la i la kuwo to, ŋa bo Ala kaŋ jee. Wo le bi jee, nte Ala le ka n dundi, Ala le ka n bondi. Kep, wo le be nte bulu. So, UDP, i nene maŋ mansayaa soto. I taata le sutiyaata a la. Moo doo bi jee ka a criticize jawuyaa la. I ka a criticize jawuyaalu minnu la, wo jawuyaa le ka ate teach ko i jawoolu siyaata le. I ka wo jawuyaa miŋ kupu a kaŋ, wo kupiroo ate kaŋ, wo le ka ate teach ka a je komiŋ ko ɲulu ko niŋ i naata ite kutu te i la. Wo le ka ate teach ka a je komiŋ ko ɲulu ko nte kutoo te i la, n jawoolu siyaata, i ka nte le batu. Niŋ a naata a be soobeeyaa la le. So UDP ka a promote, that doesn't mean like ite you are in the party. Fo niŋ nte ŋa UDP la kendeyaa fo, wo le mu ti ko nte be UDP la? Gambia ŋa ɲiŋ problemoo le soto. Kaari niŋ kaari be duŋ na ɲoo la. Niŋ ite ye kaari la kuwo ɲiiɲaa doroŋ, i ko i niŋ ate le be kuu kiliŋ. Niŋ i ye kaari la kuu ɲimmaa fo, i ko i niŋ ate le be kuu kiliŋ. Nte maŋ tara NPP. Nte nene maŋ tara NPP. Nte ŋa Barrow le dandaŋ, ŋa prevent price siikuu siiraŋo kaŋ, ŋa a jiibee a mu jumaa le ti. Aniŋ ŋa a kiina miŋ kamma, n lafita wo le loŋ na. Bari jayi ka sutiyaa moo la ennemi bala le, a ko ite niŋ ate la ennemi bee mu ate la ennemi le ti. Kaari niŋ kaari ɲolu ka ɲoo koŋ ne, niŋ ite ye ɲiiɲaa fo ɲiŋ na kaari le ko i ke ko a bi jee le. Nte buka understand. UDP, n be a la ɲiiɲaa fo la le. Wo kuyaata moo moo, i be faa la le. Aduŋ nte maŋ tara UDP, n maŋ tara Barrow. Nte Essa Faal, nte ka wo le rep.